Phukan, go back! Go back, go back! Dhekial Phukan, go back! Go back, go back! Stop. We want justice! Justice, justice! Dhekial Phukan, go back! Go back, go back! Dhekial Phukan, go back! Go back, go back! Kechok an pleng alo illegal appointment KAAC pen Dhekial Phukan department soil conservation along illegal appointment do pu laso aputhak kachesong ladak bangkethom bangphli riso atum choche chunche pen alangtum sangse pin pen ithroksi kebapa sa council asor KAAC atum akhai Tuliram Ronghang CEM atum alangtum laso aputhak lamthe sita klardak pachipipe lapen latum laso appointment aputhak alangtum atan ijai he kosonsi kepilongdet ma pu athe ladak abang Sixth Schedule atum kadokave chinilo. Lasi kadokave Karbi atum ta laso kachesong abang ke bangkethom bangphli kachesong pu mathang ne ladak la alangtum social media along kapangdak pen hala ke-observe dun atum ka-follow dun atum dopik. Lasi lason illegal appointment joi joi pen keklem dopik along buthe laso katarlip abang non keklangdak abang alangtum inna abang helo, lasi authentic pen lapuson laso labang ke kapachobei kali pu abang si ilitum chinidunlo. Lasi laso aputhak prapjin pen CEM akhai aphan chiningrilo, nangli laso aputhak abang tekam tha lapen appointment illegal appointment kipi asopi aphan alangliphan pen papat alangliphan anghoi pen pasung tha lapen laso aputhak pachunji aphan ladak kachesong bom dolong aphan secretary aphan name kona level lamen atum hangsi la, lam klarpi aphan lapen laso kachechakji aphan laso aphan atum laso aputhak dengtha atum tekam tha. Lasi nelitum Hills Tribal League lo lapen inut kacherok tok hamphang asong asongja nangtum aphan chunri angtu abang lahelo. Je ladak kachesong atum kachesong na kali apot. Khei aphan si kachesong, ove kimi aphan si kachesong, boreng aphan man. Karbi asomar, Karbi Anglong aso atum palong nang pusi alangtum kachesong apot laso abang ilitum manpeng pinai lapen non amat laso kachesong abang justification abang pinai. Judgment lo, judgment abang pivek nai, longvek nai alangtum. Lasi latum ladak keklem atum abang ta bangni thomvet pusitame alangtum abang thekser ser pen conscious abangphu pusi neli kamathalo. Lasi kadokave ta Karbi arat atum an aphan chunri angtu abang lo, penang dak song dopik, khei longri aphan kachesong atum, alangtum along kacherapdunji aphan anuttin hamphang asong atum aphan ta neli ahin pen chunri ponlo. Irui damtang alo, kevangji arni labang ke asong tin atum dak hamphang asong dopik, alangtum aphan ta kacherapdunji aphan lapen laso abang aseng tong pen ardi pidunji aphan asong tin aphan chunri ponlo. Neli matha abang neli ponjo gailo, neli ke dodunji, lasi neli observe bom. Ansi mata lang-un bomlo. Lasi nelitum along klemrap damrap atum penang atum do, muthe alangtum kopi asong do abang neli chinidep ta observe bomlo. Lasi nelitum along abang ke laso kachesong abang ke non akimi alam kali. Lasi chula medical hur abang ta nelitum ta pa-umpluk klemlo. Halaso ta penang therlo, Chief Minister an hang nangkoklo. Lasi halaso abang ta ining samse. Lasi non jongsi laso abang jongsi Karbi akhei aphan ni bang samjin pen jongsi council sa tekap thekthe pote labang ke nelitum cherapdunji lapen alangsi ardi pidunji pusi nelitum matha. Lapen chu council along inut aso TET exam ahut halaso abang ta inutvet mate ke protest. Lasi lason athasi along along muthe itum abang ke chesong pen thekthe, ilitum abang mane theklo mane theklo pu chesong mo alam pina. Lasi lason jongsi ri-etlo pote, appointment lo pote labang ke boreng lo, boreng lo pote ladak abang ke ilitum akhei kachingthur pon ilitum inut aboreng kelong amonit ilitum akhei aphan bang on aphan te pa kapareng pon unji labang ke ilitum chechinilo. Lasi laso abang boreng lapen ilitum longle lahai abang ilitum matha-et pensi ilitum ladak cheraikom pon lapen Sixth Schedule pote ladak abang ilitum ke hodai ba kaita matha nai abang ke ilitum 100% along sami ilitum 80% abang ilitum target nang, target nang. Tan abang ilitum compromise.